Maleifua mai Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia i lenei taeao fou, taeao manuia Niu Sila ma le Malo tele o Amerika ma nisi tafa o le lalolagi o lo o maimoa mai ai le mamalu o Samoa. Taeao manino le taeao totoa, le taeao timutimu i Neisini, aso 10 aso Tofi 15 o Setema 2022. Faaopoopo e le Atua le soifua o le mamalu o le atunuu i suisuga i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai. Le agaga faaaloalo e faatalofa atu ai i le susuga i le faafeagaiga a le Maota Samoa o Viiga o le Atua, lau susuga Reverend Esau Asora Viena Leaana ma le faletua ia Upulasi. Lau susuga i le Toeaina, Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Reverend Sione Tauleota. Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vae. Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae. Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Tutoatasi, Reverend Tele Tausaga EFKS Tutoatasi, Reverend Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina Pinono Tausaga. Susuga i le Faafeagaiga ia Reverend Faaumuumu Poleka ma le faletua ia Natia Vaioa Poleka. Susuga i le Toeaina, Pastor Tau Loli, Susuga i le Toeaina, Pastor Mataia Mika Mataia ma le faletua Victoria o le Ekalesia Samaria Agalelei. Pastor Tau Loli ma le faletua ia Alieta o le Ekalesia AOG. Pastor Ainuu Muliaga Avii Savainaea ma le faletua ia Saipeti o le Ekalesia Emanuelu. Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu, le Ekalesia AOG. Pastor Faatili Siamoa ma le faletua. Pastor Iafeta ma le faletua ia Susana o le Ekalesia AOG. Reverend Auatama Tofaeono ma le faletua ia Katenari o le Ekalesia EFKS. Paia o aiga ma tama o tama ma aiga, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, aemaise le tapuaiga a si o tatou motu mai Sasae ia Sua ma le Vaifanua, Fo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatui le Tootoo o Faleula, le Laau na Amotasi ma upu ia te oe le Motusa, talofa, talofa, talofa lava. Le faagaloina le maleifua mai le Afioga i le Ao Mamalu o so tatou Malo faapelepele o Samoa, le Afioga ia Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II ma lau Masiofo. Afioga i le Taitai Sili, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Naioti Aiono Dr. Sailele Malielegaoi, ia ma le faletua, ia aemaise le Vaega Faaupufai a le HRPP i tupu ma tamalii o le atunuu. Le faagaloina foi le Afioga i le Polofesa Dr. Afualo Luagalau Wood Salele faapea foi le faletua, ia aemaise le Vaega Faaupufai Puipuia Aia Vaega Faaupufai a le Tautua Samoa. Le aosinasina si o tatou atunuu ma le tapuaiga i nai tama ma tina matutua, faiga le usoalii ma lana tapuaiga, lau Susuga Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, fetalaiga ia Matamua Faalia ma le tausi ia Sinta, tina matua ia Ailini Tipa Ropeti, pea foi Viliamu Siliva ma le faletua ia Suega. Miti Edwards, Aolele Matapula, Trish Lemusu Moaulu Lelei Leota ma le aiga. Telefua, aua ne i mamao tele atu la i lalo le faatalofa o manatua ai la le tina ia Ailini Tipa Ropeti, lea sa faamatala mai e Miti. Ika le tina i le ave o lona granddaughter i le tauvaga a Miss Samoa. Ia a lea e emo ifo, ia lea ua Miss Samoa granddaughter a le loma. A fai atu le ave e leoleo i le gasiva ae le ave lona faatuatuaga i le. Ioe, o faamanuiaga uma na a le Blue Heart, faamanuiaga uma na a le tina, pena lea ia. Ia malo le tapuai ia te oe tina Ailini Tipo Ropeti. Ia na foi ua faamanuiaina lou alo, ia i na foi tulaga e tusa foi ma tauvaga o saili o se lalelei o Samoa. Ia faapea foi le mea ua oo i ai le faatalofa. Le tina matua ia Aolele Matapula, malo Aolele, Tris Lemusu Muaulu Lelei Leota ma le aiga, pea foi Saipele Kome ma le faletua ia Anofale, Telesia Sekolatika, malo le soifua manuia te oe le tina, Telesia, Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi, faletua ia Sovale ma le nofo a alo, Paliitele Muagututia Punaolo Tago, pea foi Siliua Vaasila, a Vaasili i Fiti Fulisia i nuu e tele, Ili Faasootau ma le faletua ia Matau, good morning. Morning. Pea foi ia le tama matua ia Alofipo Lepatuu ma le faletua ia Viena. Tama matua ia Faletagoai Farani Swan ma le faletua ia Feaotaito Swan, tina ia Sofia Muipu, Manualii ia Sofa Tauvo Rivo, pea foi le tama matua ia Pitone, Tauvo Esekia Taatiti mo Kisiota, mafuta mai Apia i Papaloloa i Vailima, good morning. Morning. Pea foi ia Mati Malagaoma, Asiata Gaia, ma le tausi Lori ma le aiga, pea foi le fetalaiga ia Pupuifatu Elia Tauiliili, ia ma le faletua ia Filipina Tausini ma le faletua ia Upu, pea foi Faanaea Upu o le Vavau Aii, ia ma le tina le faletua ia Faamaluaii. Good morning Maria Akia, pea foi Vaitovi Filemoni ma le aiga Motu Elia, Afioga ia Fatialofa Povi Fatialofa ma le faletua ia Seiuli Faleula Fatialofa. Afioga ia Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Moli. Good morning Moli. Pea foi Fafagu Lealamisa Paula Banks, Solomona Solomona Pule Lealofi, pea foi le susuga ia Felise Tautolo ma le faletua ma le nofo a alo. Afioga Laufili Arona Faigafa ma le faletua ma le nofo a alo. Telefua, Go makamaka foi agapō i le i le tatou ava faatali lena, a, lea na faatali ai foi le Afioga i le Taitai Sili, sole, o le umi o le iguga o le ava malo. Leaga e tatau ona umi. O Laufili lava ia e tatau ona umi. Malo le soifua Laufili, Malo le manuia galuega soifua. i lenei aso. Ia manuia foi galuega, faamanuia le Atua i pisinisi. A Olomanu Usini ma le faletua, pea foi Malama Leatigaga Mateai Pualau Faavela, Afioga ia Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fredton, malo soifua manuia. Faafetai le agalelei mai i le tatou polokalame, pea foi le tama matua ia Futi Ioane Mikaele. Fia iloa lava po o a mai Futi Ioane Mikaele, mafuta mai i Manono, Samoa. Palepa Mulipola, pea foi Sioni Seiloti Ese, Tupuola, pea foi Papaoalii Paulo Ioane ma le faletua ia Akenese, good morning Akenese. Le uso ia Muafiti Ufiufi Finau, foi ia Livingstone Auelua, Piuiva, Mafa Slade, a Rebecca Selave Taituuga ma Maria S. Julia Moli, good morning Julia. Pea foi le afioga ia Manusina Bert Joseph ma le group a Tamahamo, faamanuia le Atua. Manusina po o a mai, faailoa mai po o manuia pea lau afioga. Ia faapena foi le tou group. Ia ana ua Ua faga sao se, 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 se pomu iā, iā, iā Putin ua leva ona uma. Faapea, ia RJS, good morning RJS. Pea foi le fetalaiga ia Moemalo Tanielu Tito ma le tausi ia Lua Timu, morning Timu. Pea foi le susuga ia Toalima Pope ma le afioga ia Faiainoa Pope, ia malo le soifua manuia. Henry Autagavai, ia manuia. Pei lava le ua alu Henry Autagavai e sue le tamaloa foi lele e pisa mai o i Adelaide a. O faamavae mai Henry la le malaga i Adelaide. Manuia lava o taumafaiga Henry. La la amata na o le au makapuiki. Aua lea ua uma ona agai i Samoa le la agai i isi mea. Pea foi Tuala Maria Blakelock. Tina matua ia Silulu Elia, good morning Silulu. Morning. Le afioga ia Gafo Pula Saluatele Moss ma le faletua ia Susana. Pea foi ia Tologata Amata Fafai Samuelu Avito, ia ma le tausi ma le faletua. Pea foi ia le tama matua ia Faigafa Misikei Eneliko, Laupepa Niupeleti, Sauila Sepulona Faigafa, Talafuaina Laupepa, Isaia Paul, Susuga ia Peni ma Ianeta Motunuu, pea foi le afioga ia Faamaoni Akape ma le faletua ia Feagai. Ua misi ia Faamaoni i tatou, tatou faatali lea na, a, ua misi, ua le iloa po o gasegase toeaiina ua le le omai ma le faletua. Ma talanoa. I. Fai mai ia isi taimi e manao e faamisimisi. Moni lava a kape. Ia faapea foi ia le Fetalaiga ia Alofi Posi a Moa Peilua ma le tausi ia Rosita. Faapea foi ia Pepe Siitia Epa le Tina matua ia Pepe Siitia Epa, tina matua ia Seumalo Fereti Fuga mafuta mai Alaska, faapea foi le susuga ia Toa Niko ma le faletua ia Florina Siauma Niko, o Ala Kulumatunka, Afano Jaker, faapea foi tina matua ia Maluloto Matagi, Gretel Matagi, tina matua ia Tiosa Faatonu Niumata, ia ma le uso ia Maumau Salafa, good morning Maumau Salafa, ia manuia galuega o lenei, o lenei foi aso. Foi ia tau i ai i le ati, Tevita Isaia, Telesia Fuivaa, Toatele Viko ma le, ma le faletua ia Sauoo Viko. Tuaau Pepe Iosefa Setema ma le faletua ia Koleti, Sagala Apelu Seasu ma le faletua ia Selesitina, Afa ma le faletua ia Lau Brown, pea foi ma Soemisa Lolane ma le faletua ia Faaolioli, tina ia Tilesa Maka, pea foi Toa Mataio ma le aiga, Sa Rice Tower, Afioga ia Toesulusulu Gaugatao Mati ma le faletua ia Faaumu Elive, pea foi ia le susuga ia Misa, Afioga ia Misa Laau ma le faletua ia Situila. Good morning Misa. Po o a mai lou fatu i lenei taeao. O Situila la e malaga i Samoa Toleafoa. Ia i le toesea foi ia tuua foi ia si ona si ona tuagane. Na o faatasi la ma Papa Situi Situila. Pea foi ia Nanai Faumuina, Leana le Tupufia ia ma le faletua lalelei ia Moananu, good morning. Pea foi ia Sione Mauga ma le faletua ia Eloisa Samoa Haitang, good morning. Pea foi ia Taofiga Fuimaono ma le faletua ia Diane Taua Amituanai Fesili ma le tina ia Lisi Amituanai Fesili, Lusi Pautalo Seualuga ia ma le faletua ia Maliumai, Taueetia Taafua Sua ma le faletua, pea foi tama matua ia Tapua'i Lefau ma le faletua ia, ia Pepa. Good morning Pepa. Pea foi Loto and Dorothy Ioanes Taoa, tina matua ia Eseta Tamala, good morning Eseta. Pea foi le afioga ia Lono Matauama, ia ma le faletua le afioga ia Gafo Sefulu Pauli, Talione Vitale ma le faletua ia Caroline, pea foi Ross Tuiletufuga, Faumuina Pouesi Tagilima ma le faletua, Ia faapea foi le tina matua ia Sina o le Vaiana, good morning. Morning. Ia, faaiu mai foi ia le tina ia Uliuli Tavai, good morning Uliuli. Morning. Pea foi le afioga ia Lifaloa Afa ma le aiga, good morning. Ia, o le tatou lisi na o le au faatalofa nei taeao fou, ia, mo i latou uma o e o lo o finauina le amiotonu, ia ma latou fesoasoani e faatupe le tatou lulu faapea foi ma le tatou resitala. Ia, faafetai tele i le tou agalelei, viia le Atua ona ua maua ni tagata, ia, ma mamalu foi o le atunuu e sili ona alolofa ma faapelepele mo Samoa. Latou uma e le o taua suafa o mafuta mai luga o le tatou aapi o foliga faapea foi i luga o le tatou YouTube, faatalofa mo outou uma, malo lava le soifua manuia. Aemaise foi i latou ua ita mai pea i lenei polokalame, faamanuia le Atua i lou loto, maua e oe le loto fiafia, aua le ita fua i le isi uso a tagata e te agasala ai. Ia ae manuia le Atua i lenei taeao. O le a ta mai e le tatou inisinia ia Mike se viiga o le Atua. I. Fia faatalofa atu foi i le matou vasega. E tolaiti lava le matou vasega e ala mai lenei taeao ona o le suiga o le taimi. Ia, manaia. Ia, faatalofa atu foi ia Faamaluaii, taeao manuia, taeao malulu i nei i Niu Sila, faatalofa atu foi i lau Afioga Toleafoa, faatalofa atu i lau Susuga Ainuu, ia tainane foi le atalii ia Mike, malo lava le folau, viia le Atua ma lana tautai manuia, malo lava le soifua. O le nisi o le matou vasega, faatalofa mai foi le taupou o le tatou polokalame mai o i Samoa, tamaitai ia Miti Edwards, ia, fai mai good morning everyone, ia faapea foi le auga faapae ia Paula Banks, faatalofa atu lau Afioga Tapau Faasina, faapea foi le tausala o le tatou polokalame, ia ma puaaga masani. Malo lava Paula, faamanuia atu foi Toleafoa mo se upu o le a faagaganaina ai malu taeao i lenei taeao. Faafetai mo faamanuiaga. Ia faapea foi ia Tui 58, good morning le Maota o Viiga o le Atua. Faafetai tele lava Tui. Ia, tauai le ati, faatalofa atu foi le taeao manuia lau Afioga Toleafoa faapea Ainuu, aemaise foi Tui 58. Ioe. Tui 50, o le, o le ala lelei Tui 58, a le o, a, 007 ea po o le 00. Fia James Bond fua ia mea pala ai. Ioe, leaga, leaga lea sau ia, ia Tui 58, a, e lagu moaga lagalago. Ia e faigofie ai ona tatou iloa le lagu o le saolotoga. Moni Tui, ia faapea foi faamalu ai i faatalofa mai ia Doctor Tuilaepa Neioti Sailele Malia le Gaoi ma le Faletua, Vaega Faaupufai i le HRPP, ma e lagolagoina le tapuaiga pe a paaga masani foi a aiga ma tapaau, faletua ma tausi ma saoao. Ia, alofa tele atu foi ia Miti, tala lea Paula Banks, Solomona Solomona, faafetai le usu, brother, ia aemaise foi ia Kelemete and Lima Patolu, ia, o matou faleagaga, faafetai lava Kelemete mo upu folafola i lea aso ma lea aso, Faamanuia le Atua i le faapena ona faaganaina pea oe le Aposetolo, fesoasoani mo matou lo galala i le Afioga Paia a le Atua. Faafetai tele mo le galuega, faafetai foi le tufa, faamanuia le Atua, faatamaoaiina pea ulua le lua mission. Ia faapea foi ia Tyson Levi, ia malo lava le Jennifer Foundation of Samoa Worship Song Good Morning from Sydney, Australia. Tai lava Tyson Levi, Pele Sauma o Lamoe, fetalaiga i Leulumoega, faatalofa atu foi Toleafoa faapea ma paaga masani o le tatou polokalame. Susuga ia Faletoi Faletoi mai o i Christchurch, faatalofa atu Toleafoa ma Ainuu, paaga masani o le Maota o Samoa Viiga o le Atua. Ia fai mai loa lea o Paula Banks, faatalofa foi i le Taitai Sili, Doctor Sailele Malialegoi ma le Faletua, faapea le Vaega Faaupufai o le HRPP, faafetai tele lava Ainuu. Malo, a tatou te le i ola i le viiga o le Atua, luga o le matou au tusitusi o Api o Foliga, Foreign Mile, faafetai tele lava, pea foi ia Faaumu Elive, faatalofa atu i le Maota Samoa, viiga o le Atua, nei taeao i lau Afioga i le Tapaau Faasisina, Afioga Toleafoa faapea le Afioga ia Ainuu, Susuga ia Mike, malo le usu, faamalo le tautua atunuu, ia manuia tele le polokalame, ia manuia tele foi le faamanatuina o le aso pogisa Papa Stui ma le HRPP. God bless you Papa Stui and HRPP and God bless Maota Samoa. Viiga o le Atua, faafetai. Sona Lote, Motusaga, Faumui. Faatalofa atu i lau Afioga i le Tausala Iliganoa Ainuu faapea foi ona faatalofa atu i le Afioga ia Toleafoa, malo le soifua. Lagima i lua Afioga, ia manuia tele le, faamanuia tele le Atua i le lua auaunaga i lenei aso, faafetai. Pea foi ia le tina ia Faalua Keaola, good morning. Ia faafetai le faafeiloai mai. Miti Edwards, ia vaai po ua i ai sou ofi paepae. Oi, e faafefea le ai o le lele atu i Melipone. Fai ai ofu le ofu o le Miss Samoa le malo. Pea foi ia Angela Masoe, faatalofa atu i lau Afioga Papa Stui. Malo le soifua manuia, faapea foi Vaega Faaupufai Malosi HRPP, all the best. Sina Burton, malo soifua manuia ia te oe tina Sina. Pea, morning. Pea foi ia Maria, Georgina Welese, good morning, beautiful tausala, maota viiga o le Atua, manuia le polokalame o lenei aso, e lelei le Atua, ia maimoa mai i, God is good. i Niu Sila. Faapea foi ia Epa, Vaai Moli, good morning, faafetai tele lava Epa, faafetai le faafeiloai mai. Good morning, faapea foi Selesa Iefata, good morning beautiful Tausala Ainuu ma le Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa ma le Inisinia, Polokalame ia Mike, faatalofa atu foi Tama ma Tina matua aemaise paaga uma o le Maota Samoa, viiga o le Atua. Talofa, talofa lava, faamanuia le Atua, polokalame aemaise le faamoemoe o Papa Stui ma le Vaega Faaupufai i Samoa. Faafetai. Pea foi le Afioga ia Matafeo Ramota Hilton, malo maleifua mai, manuia le manuia i le alofa o le Atua. Good morning, faafetai lau Afioga. Pea foi Tiolui, talofa i le Maota Samoa, viiga o le Atua, faaolioli Tisasa, Faafetai faafeiloai mai faapea foi ia Faatoelau Saili, good morning Toleafoa and Ainuu, please pe ua maua le ma resitala na tuu atu yesterday, alofa. Ia ua maua mai le $100 tonu. Mataulia na sau $100 o fai atu ia au po o ai e ona le $100. Toleafoa, ua uma ona ou folafola e le toe aumaia ni tupe i inei i le Maota Samoa, viiga o le Atua ave sao i Samoa a. Ia ae le mafai le faigata foi le tatou va nonofo ma nai o paaga, ia leai se mea o i ai, o le a toe faaputuputu le isi tatou resitala, amata i le i le afioga ia Sailivao ia, ma le faletua ia Peresetene. Lea o le a amata ai oulua le isi foi tatou resitala, ia ona faaputuputu lea se i tai tele mai foi, ia ona ave loa foi lea o le tatou resitala. Faafetai le agalelei. Faafetai ua tafa le finagalo o lau Afioga. Ioe, ua tali lava au ukupe. Ioe, ou te manatu tele ia, na le pau lava lea o sina mea foi lale e fesoasoani le mamalu o le atunuu i le afioga ia Papasitui, i le tapuaiga. Aua te foi Ainuu e o le te le taofia le faamanuiaga. Ioe. O la na ou talosaga atu ai, ia ua lelei foi ua tafa lou finagalo, sa ou popole lava Po o le a se isi auala e fesoasoani i si toeaina, ia a lea lava e Leai se mea o i ai. Faafetai tele lava, ae le lava au tupe mai ia te au. Faafofoga mai foi le mamalu o le atunuu e le i resitalaina o latou suafa, te iloa e uma loa le pisi a le tina, le susuga i le teutupe, le afioga ia Aliimalemanu-alofa, ia ona aumai. E le i i ai totonu le imeli. Mai loa lea o tatou resitala o lisiti. Fai mai ia tina Aliimalemanu ia te au, telefoni ua uma ona fai uma a tou resitala. A o le mea manaia ai, a, sau taitasi le mea. E le sau se lisi foi nale. Sau taitasi, mea na te faafetai ai foi. E tatau lava ona sau taitasi Toleafoa. Te masani i faiga o resitala, e tatau lava ona sau taitasi, o le tagata lava ma lana resitala. Luka Paulo, good morning, faafetai tele. Pea foi Tauiliili Ete Sione, faafetai tele le mafuta mai. Pea foi ia Moimoana Tamalii, Masi Asomua, ia faamalulu atu lava pe a le o lelei le tau o tou suafa, ia faafetai le faafeiloai mai. Pea foi le uso ia Filipina Tiso, good morning. Morning, Ia pea foi ia Faatoelau Saili, ia o Peresetene ma Saili mai Condell Park, faafetai tele ia te oulua matua le agalelei. Faafetai foi le alofa ma lagolago ia susuga i le Taitai o le Vaega Faaupufai, le Susuga i le Taitai Sili ia Tuilaepa ma le HRPP. Ia faapea foi ia Meape Saisola Johnson, taeao manuia i lua afioga, faatalofa i le polokalame matagofie manuia lenei aso, faafetai tele lava. Filipina, faamanuia le Atua i le polokalame o lenei taeao. Ia, le tina ia Masei Apineru, malo le soifua manuia. Manuia tele le polokalame. Ia, faafetai, love and God bless, faafetai. Koko Samoa, manuia le polokalame, manuia foi le faamoemoe o le aiga malosi o le HRPP, matou tapuai atu mai Utah, faafetai. Faapea foi ia Filomena Mulipola Mafuta mai i Niu Sila, faafetai uso. Ia, faapea foi le Masei Apineru, manuia le faamanatuina o le Aso Pogisa o le tatou Vaega Faaupufai, HRPP, God bless, faafetai. Apelu Seaso, manuia Ainuu ma le Afioga ia Toleafoa, manuia foi lou aso, Apelu, lau susuga, pea foi ia Nunu, Fasina Kepaoa Asu, soifua manuia le polokalame, lau Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga Toleafoa, pea foi le tausala ia Ainuu, ia aemaise foi le inisinia ia Mike, manuia tou faiva alofilima nei taeao fou. Faafetai Bill Weaver, ia good morning. Pea foi ia Lepaga F Lautolo, good morning Mount Samoa, viiga o le Atua, faamanuia tele le Atua i le polokalame matagofie, manuia lolua sa seelua, lau Afioga Toleafoa ma le tausala o le Maota Ainuu, Ia faafetai faapea foi Mike ma Ataata Noa, God bless. Selesa Iefata, aulelei mai le fanau a le Atua i lenei taeao fou o le polokalame i lua laei papae e atagia ai le malamalama o le Atua. Faafetai Alia Pau, good morning. Ia faafetai mai mafuta mai o i Sacramento i California. Manuia foi le aumauaina atu nuu. Fofoa Fausia, faafetai mo le tatalo. Ia o oe Tui Pati, a, Pati o ea po o ai, ia, ka le iloa faitau lea ituaiga igoa faapea. ia, o le a ave loa oe i o i le fale lena e te tautala i ai, e te fao faalelei ai, ma e taumafa lelei ai i lenei taeao. Fai lava oe ma, ma mea e manogi leaga ai le suauu. Ioe. Ia, ave ma si ou aiga atoa na mea uma e te saunoa mai ai. Ia, se i toe sue atu le matou au faatalofa po o fea le lalolagi lea ua oo i ai. Ia, pea foi ia le se i tau tuitui foi la, oka, ua fai lava si toatele o le matou au faatalofa i lenei taeao, ae ua... Sue ifo le tou vaega se i lau atu le matou vasega. Leai, o le a alu le taeao e le i faia se tatou pese. Faapea foi ia Mamea Mariota, faafetai. Faataape o le filemu faamaopoopo, faafetai faafeiloai mai. Penitito Kapeli Mauga, faafetai tele lava, manuia le aso pogisa i paaga a le HRPP. Faapea foi Faalifo Manioka, Pula Vinaka Samoa, faafetai tele lava Faalifo Manioka. Tina matua ia Seumalo Fereti Fuga, good morning, taeao manuia mai le Atua, faatalofa atu le Suafa manumalo Iesu Keriso, nei taeao faatalofa atu foi i lua Afioga Toleafoa, Ainuu faapea Mike, viia le Atua i lenei taeao fou, a o tatou alo atu e tusa ma le faamanatuina o le aso pogisa, aule, pogisa agalelei le Atua, Mea uma o le a feagai ai, viia le Atua, alofa tele atu, alofa atu foi i tama ia Papa Stui, love you and God bless, faafetai tele te oe tina matua, mafuta mai Alaska, a Buffalo Boy mafuta mai Hawaii, malo soifua manuia ma le lagi e mama, tou sa seitolu, nei aso fou, Ua ou off i lenei aso o le faatalofa i le faamanatuina o le faaaloalo faamanatuina o le aso pogisa manuia le polokalame tai tele lava foi le ia te oe le tuagane Buffalo Boy Mata Faamoe Tauloa Selau good morning I lea ua ou fealuai ma lou ofu paepae faapea matou next door, ai ua leaga lou ulu, hahaha, manuia le faamoemoe o lenei aso, tai tele lava mata, e leai, na o le tagata e vaivai lona mafaufau e faia na faamatalaga, ia ae malo le lagolago i le HRPP, Latu Folasa, Latu Folasaitu, good morning, manuia le polokalame o lenei aso aemaise le faamoemoe o le HRPP. Toa Mataio, good morning Ainuu Toleafoa, manuia le polokalame. Fetalaiga ia Asiata Katuimauga, faafetai. Pea foi ia Filomena Mulipola, faafetai. Chris Tagaloa, faafetai. Felise Ioane, faafetai. Gi Malaga, taeao manuia i le lua sa seelua, manuia le aso pogisa, alofa atu Toleafoa. Ia, avatu le avanoa e aumai lau faatalofa. Ia, faamanuiaga lava si o matou vasega e ui foi i le aso pogisa. E tele lava faamanuiaga pei e lilifa lava i le aso pogisa lea o le a tatou faamanatuina. Ia, faafetai leva i lea foi faatasi ma foi Ante Lea. Ane Telea alofa foi i le tatou vaega o le HRPP. Ia manuia le alo atu o le faamanuiaga o le aso pogisa. Ia faapea foi ia Miti Etus mai Toleafoa, o au nei i Samoa nei, ia o le aso lenei o le aso pogisa, e fai atu ai Nuuu le fai lau ofu paepae. Ia, e faafefea ona lele ia Miti o, a o la e iloa lelei lava e le taupou, a, e leai se taupou e siva mai i se ofu lagululi, e ofu paepae. Se talitonu mai oe Toleafoa e le i alu ma se ofu paepae. Ua iloa foi Miti e lelei lona fika. Nuiga na na ofu papae a oso loa ma le kenge. Po le ofu a lana niece le tausala. Ia malo lava le onosai Miti, malo foi le faamaopoopo aiga. Ioe, ia pei o le mea lena sa ou fai atu ai, o le lilifa uma lava le matou vasega. O lea foi ua atoa mai foi tino o Vatausili i lenei taeao. Toeitiiti nei foi faapea mai le la itu, vaai miti na ua i Samoa. Oi, ia, lona uiga la e fai e miti le latou tui. o kegi sasao, o kegi sasao ma kegi sese ia i nei, a, ia lona uiga o miti ma le isi itu, a, ia o tui faasina ma le isi itu. Ioe, manaia tele le faafeaoga o le, o le aso, a, le aso paepae, a, le aso pogisa. Ia ua tu atu le tamaitai o le Maota, e agavale le isi, a, ia ae taumatau le isi. E tele lava na, na o alii, a, a o le taimi nei, a. Toleafoa, o i ua taunuu ai le, le faiga o le savali faa-Samoa foi lea. Agavale taumatau, agavale taumatau, agavale taumatau. Faauma lau faatalofa la koe o le malu taeao. Ia, o le agaga lena, o le agaga foi ia e faafetai foi ia faamanuiaga foi a Faamaluaii, faamanuia mai lava i le aso pogisa. A, ia, o le tala lena e, leaga lea e toatele le matou vasega e alu le taimi o lau. A, la e silafia e latou i luga o le matou vasega, ae faafetai lava Ainuu mo le tuuavanoa mai, aua e polepole lava le matou vasega ne i te i le tuu mai se avanoa ia matou. Ia, o Nora, o Nora Edmund Tauauvea, alofaaga mo Taitai Sili ma le aiga HRPP ma lenei aso taua. Ia, miti. Ia, ae o le a tatou o le viiga o le Atua, tea muamua le tatou malu taeao, ia maua foi le avamanoa tatou talie ai, tatou faatalitali tatou polokalame le tatou aso pogisa, ia pei foi ona i ai lenei taeao. Mike. Thank. Ua tatonu nei le itula e 6 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua na outou faafofoga mai ai, lagiina e le aufaipese EFKS mai Elise Fou pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Toleafoa, manuia le malu taeao. Faafetai tele lava Ainuu mo le avanoa. Ou te talitonu lenei taeao e taua ai le alagaupu lea e masani ona saunoa ai foi le Taitai Sili pe a fai le tatou show i le Aso Sa. Ia ua faiva ese foi Lopepe i le taeao. Tulaga foi e masani ai le tatou malu faaleagaga i taeao taitasi, ia o lea ua tatou faatalitali foi aua foi ia le aso faamanatuina, ia o le aso Pogisa, ia e ta tonu loa le itula e 7, ia o le ta lena o le 10 e amata ai i Samoa. Ia o le taimi lena o lo o tatou faalogologo ai i le taua o lena aso, ia ma lenei aso foi i fuafuaga foi e faataatitia ia aua le agai i luma o si o tatou atunuu pele i lalo o le Vaega Faaupufai o le HRPP o lo o agaia le tatou Malo i lenei taimi. Ia ae le avea lea ma mea o le a tuu ai le tatou malu taeao, ia sina e tau ona faa le a foi se amata lotu. Tulaga foi lena, ia po o le agasasa. Ia e le i o tatou i le lotu tele, a ua lotu tele e ta loa le 7 amata, a ia lea ua tatou o faaagasasa i lenei taeao. Ia ona o se, ia e faapena ona maua ai pea e tatou le taua o lenei aso. E le uma upu o lenei aso pe a tatou toe manatu i mea na tutupu. Ua ou filifilia la le tusi a Isaia ma le Afioga Paia a le Atua, le tusi a Isaia e 52, ae o lona fuaiupu muamua, ona toe sii lea i le fuaiupu e 7, faagata mai le 8. E tau foi na le na faaaoga faaaogasasa, maua foi si tatou fesoasoani mo tatou, ia matua tatou manino lelei ma le faatauaina e le HRPP aemaise le Afioga i le Taitai Sili a Tuilaepa i lenei aso. Ia, talosia, talosia e mafai ona avea ma aso malolo le lumanai, ia mafaufau so o se Samoa uma lava, ia na tatau lava ona tatou mulimulitai le faavae, ia po o le Atua o lo o faavae ai le tatou atunuu. Ae mafai ona e fofogaina mai le Isaia faamolemole lava Ainuu, Isaia 52, ia lona fuaiupu muamua, ona toe sii lea i le 7 ma le 8, e maua ai se manatu mo i tatou i lenei taeao. Ia, faafofoga mai le faitauina o le Afioga Paia a le Atua. Ala maia ia, inā ala maia, ia e ofu i lou malosi, o oe Siona e, ia e ofu i ou ofu matagofie, o oe Ierusalema e, le aai ua faasaina, auā e le toe Auā e le toe alu atu ia te oe le ua le peritomeina ma le ua leaga. Fuaiupu e 7. E matuā matagofie i luga o mauga o vae o le ua fai mai, o le ua fai ma, fai mai le talalelei, o le faalogologo mai i le manuia, ua, ta, ua tala mai le talalelei, ua faailoa mai le olataga, ua fai mai ua fai mai ia Siona, o le pule o lou Atua, o le leo o ou tagata vaivai, ua latou leo tetele, ua latou alalaga faatasi, auā latou te iloa e faafesagai lava, pe a faafoisia Siona e le Alii. Faafetai lava. Ia faamanuia le Atua i le fofogaina o Lana Afioga Paia, aua foi le faafofoga o le mamalu o le atunuu. Ia, o le tulaga lena Ainuu, e lua ni vaega o lo o faapena ona fia avatu ai se lagona e faapena ona tatou tomanatunatu i lenei aso taua o le a faamanatuina i Samoa. Ia, fai mai, ala mai, ala maia i nā ala mai. Ia e ofu i le ofu i lou malosi. O oe Siona e, ia e ofu i ou ofu matagofie. O oe Ierusalema e, le aai ua faasaina, auā ua le toe alu atu ia te oe le ua le peritomeina, ma le ua, ma le ua leaga. O nai laina ia e tau mai ai ia i tatou i lenei taeao, manaia, manaia le vision, manaia le tulaga ua tatou oo mai ai i lenei vaitau o le soifuaga ia i tatou. Ia, e eseese uma lava tatou tausaga, nisi o matutua, ia nisi o laiti, nisi o talavou, ia nisi foi ua pupula lagoto le soifua. Ae fai mai, ala maia i nā ala ma ia e ofu i lou malosi. O i ofu i lou malosi. Ioe, a uiga le upu ofu i lou malosi, o le atoatoaga o lou mafaufau ma lou mea lea o le a fai. O oe o Siona ma faapea o oe o le Samoa, ia e ofu i ou ofu matagofie. Lona uiga o le mea lena la tatou ofu papae, lea sa fesili foi le afioga i le Professor i le uiga o le paepae. E pei e tau mai ai i i o lo o aumai ai se feau taua i ofu papae i tatou uma i lenei aso e faamanatu atu ai le aso pogisa, ia ua liua ma aso malamalama. O oe Ierusalema e, o le aai ua faasaina, aua ua le toe alu atu ia te oe le ua le peritomeina ma le ua leaga. Lona uiga, ua leai ni tagata leaga e toe mai. Na o le nofonofo o tagata leaga ma matamata mai, ia ma latou agaga ua tumu i le salamo. Faapena la le agaga ia i tatou i lenei taeao. O le uiga po o le meaning o le upu lea ua le peritomeina, o le tagata le mama, po o tagata o nuu ese. Po o i sa faatusaina ai tatou ainuu o tagata o nuu ese. O tagata o nuu ese, i le talitonuga o tagata Eperu po o tagata Isaraelu, o tagata eleelea ma le le mama, o tagata agasala. O le mea la lena lea e tupu nei i le taimi nei, o le toatele o tagata le mama ma tagata agasala. O le manatua foi o tu ma aga faa-Isaraelu ia peritomeina ia tama tane uma ona o le Tulafono po o le feagaiga na faia e Aperamo ma le Atua. Ia le tulaga foi faa-soifua maloloina, o lona uiga o se tama tane ua faamamaina. E le gata la i le Tulafono ae faapea foi ona maua le ola maloloina mai i faamai. O le faamamaina ia o tama tane ua aumai ai le upu faamamaina, lona uiga o le tagata ua leai se agasala. O lona uiga ua aofia ai tagata uma lava, ia oo foi i tamaitai, ua tau uma lava i le tulaga lea e tasi, ia o tagata ua uma ona faaperitomiina, ia o tagata mama, ia le faatusaga lena sa i ai ia le amataga mai o le Isaraelu. Ia, o le autu la muamua lava o le fiafia, o le fuaiupu muamua lava o lo o aumai ai o le fiafia e taulai ai o tatou mafaufau. O le fiafia e tulai ia i luga ma le fiafia, laei, ou laei matagofie, aua le popole e leai ni tagata o nana. E pei o tagata o le FAST ia e feoai i taavale ae ogagā ma latou Minisita. E leai foi ni tagata agasala, e leai foi ni tagata soli soli faavae pe soli foi le Tulafono e pei o tagata o le FAST e faataga ona ulufale i Siona ma Ierusalema o aai paia. O na o lo o tau mai ia te atou le eseesega o le faamanatuina o lenei aso. I o tatou iloa lea i le aso pogisa, ia na mafua mai i tagata faamaualuluga, o tagata e le faatusaina o tagata palapala. Tatou iloa le mea na tupu, ia, leai se isi o tatou e le o toe malamalama i lenei aso. Ia, o lea ua soli le faavae, soli le Tulafono, ua latou faataga foi tagata faapena i totonu o Siona. Lona uiga, o mea uma lava e latou te faia, ia, ua latou soli le faavae, soli le Tulafono. O le agaga lena o le tatou celebration. Tatou manatua foi le tala sa fesili foi le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa, ina ua afio foi Mose i luga o le mauga e fina le talatalanoa ma le Atua, ia na sau lea o Mose ua faalii Mose ua tilotilo mai le nuu ia ua ifo i tupua ma tulaga, ia na sau lea o Mose ua nuki atoa le Tusi Tulafono. O le mea tonu lena o lo o i ai tatou i le taimi lenei, o le tatou Tulafono ua malepe. Ia e faapena foi le tatou Faavae ua malepe. Ae sa toe alu lava Mose i le Atua, ioe, e ese le alofa o le Atua, toe fai faalelei le Tulafono. Lea la e mulimuli ai tatou. E faapena foi le tulaga lea e i ai tatou i si o tatou atunuu. o le tatou Faavae ua guki. Ioe. Ia, lea ua tatou toe faamoemoe uma i le Afioga i le Taitai Sili Atuilaepa ma le Vaega Faaupufai Puipuia o tatou Aiatatau o le HRPP e toe o i luma o le Atua, ia, e toe fai mai ai le tatou Faavae. Ia, atonu o le uiga lena o le tatou aso pogisa, e ui ina guki le tatou Faavae ma lepetia le tatou Faavae ma afaina ai le Atua ona o tatou lava, lea ua tapena e le Atua ia Mose. Ia, toe alu foi lea o Mose, toe tusi mai loa lea le tatou Faavae. Ou te talitonu o le HRPP, Afioga i le Taitai Sili Atuilaepa, ia, ma ua faaosofia foi le agaga o le Atua, o ia o le a toe faasaoa ma toe tusi faalelei le tatou Faavae, ia mausali, ia mausali lava. O le agaga lena, ina ua afaina le tatou Faavae, e le tatau ona tatou o malepelepe ai faapea, pe tatou te o faasolitulafono i luma o le Atua. Ia, aisea? Ona o le Faavae o lo o i ai, ma afio ai le tatou Atua, Tolu Tasi Paia. Ia, atonu e aoga ia lenei aso tatou te finau ai, ia mafai ona toe fai le tatou Faavae ia sao ma atoatoa ma atoa i ai le finagalo paia o le Atua. O agaga masani lava i lenei aso, ia maua foi le toa e tatou. Fai mai le upu, o le mapu i tiga, o le ataata o lafoia pe a sulugia i ave malolosi o le malamalama. Lona uiga, pau lava le mea tatou te toa i aso faapenei, tatou manatua Iesu Keriso i lona faamagaloga, Iesu ana fetalai, Ia e faamagalo atu i e ua latou le iloa le mea ua latou fai. Pau lava na mea e toomaga ai tatou i ave malolosi o le malamalama, o le a? Tatou maua le loto faamagalo e amata atu i le aso lenei, tatou taumafai. Ioe, tatalo i le Atua e avatu le meaalofa, aua o le Atua e poto ma e suesuegata ona auala. E te le, e le te mafai ona e E sailiilia e le Atua, aua o le Atua e mamao lava i sini le va o le mea e gata ai le poto o le tagata, o lena e amata ai le tatou Atua. Ia, o upu mulimuli a le tatou Alii sa fai, ia outou fealofani. Ua le gata foi lea na faamagalo mai i le tatou Alii i e na latou faia nei mea, ia ae sa faapena foi ona toe malele ina ua toe tu mai, ta fai atu i lona soo, Ia outou fealofani, e iloa e tagata o ou soo outou pe a outou fealofani. Ia, pei o le agaga lena i Nuu i lenei aso, ia tatou iloa lelei, ia tatou tapuaia, ia mafai ona toe faasao le tatou faavae, ia faapena foi ona aua, aua ne i toe tupu mai se mea faapea mo le lumanai. Faafetai mo le avanoa, ANU. Malo, faafetai tele i lau susuga i le faiaoga sa. Tusa foi ma le tatou mataupu i lenei taeao. Faamanuia pea le Atua, maua pea lou malosi, fiafia e faitau le Afioga Paia a le Atua, ia aua foi le malu taeao, faigata le faafogafoga mai le mamalu o le atunuu. Ia a o le itula e 7, ia o le taimi lena o le tatou faigalotu ma Samoa, tatou te lolotu i le tatou lotu pei ona ma ona i ai lenei aso taua Toleafoa. Ia ae viia le Atua, faafetai i ana upu mamana, o upu e ola ai le faatuatua o le tagata Samoa o e fiafia e faitau le Afioga Paia a le Atua. Talitonu o le a tatou o i se viiga o le Atua, ia liliu mai faaauau pea le tatou polokalame ma le tatou mafutaga seia ta le itula e 7. Uma le pese lea, fofogaina atu le solo, le aso pogisa, saunia e le Afioga ia Matafeo pei ona i ai lenei taeao. Thank. 20 minute ua tea i nei le itula e 6 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua pei ona outou faafogafoga mai i ai, a usuina ma lagiina e le aufaipese EFKS mai Meandruet pei ona outou faafofoga mai ai, i lalo o le taitaiga a le Susuga i le Toeaina ia Simeona Taefu ma le faletua ma le Ekalesia. A o le i lauina la le tatou solo i lenei taeao, e faafeiloai atu foi i le Afioga ia Gafopula Saluatele Moa mafuta mai luga o le tatou upega tafailagi. Malo le soifua manuia Toleafoa ma le tausala le Maota Samoa, viiga o le Atua. Faatalofa atu foi ia Taitai Sili Tuilaepa Dr. Sailele Malielegaoi, pea foi le Vaega Faaupufai le HRPP, ia manuia le faamoemoe o le aso pogisa ma ia faamanuia le Atua i le polokalame. Faafetai. James H. Burnett, talofa Maota Samoa, from Salt Lake City, Utah. Manuia foi le faamoemoe i lenei aso, faafetai. Venise Arieta Tamapua Faaita, taeao manuia Toleafoa Ainuu, God bless. Polokalame pea foi Lia Ropati, good morning. Good morning Maleifua mai show, taeao manuia tou ofisa faasalalau, Toleafoa ma le tausala aulelei Ainuu, manuia lavasiga o le aso, God bless, faafetai. Nora, alofaaga ma talosaga mo lenei aso taua mo le Taitai Sili ma le aiga HRPP Samoa ma le lalolagi atoa HRPP Utah Supporters USA. Malo faafetai, tai lagolago mai o Utah. Tai tele foi, Josie Liva, good morning Toleafoa, tausala Maota Samoa, viiga o le Atua, God bless. Elva Aitoilolo, malo talofa, talofa lava Ainuu and Toleafoa, malo le faamalosi, malo foi le afioga le lua afioga le faamaopoopo ia oulua o toa o le polokalame, e leai se mea e mafai pe ana leai le Maota o Viiga, fagufagu mai pea ma faamalosi mai. Alofa atu, faafetai tele lava Elva Aitoilolo. Mokisita Lotomau, malo soifua manuia i lau Afioga Toleafoa, pea tausala le Maota, faamanuia atu sauniga matagofie i Samoa i Petesa, viia le Alii. Feao Taito Swan, taeao manuia, faatalofa atu. Afioga Tausala Ainuu, faatalofa atu foi Tapaau Faasisina Toleafoa, aemaise le Afioga ia Mike, viia le Atua i lenei taeao manuia tele le manuia tele le polokalame i lenei aso, viia le Alii, God bless you all. Tiosa Faatonu Niumata, taeao manuia ia te oulua Ainuu ma Toleafoa Vaiauma. Good morning Toleafoa ma le masiofo Ainuu aemaise le atalii ia Mike, manuia le polokalame lenei taeao, faafetai. Pea foi Ata Talamatavao Patiole Star, good morning. And Tolamasoe, faafetai. Ia faapea foi ia Tafa foi Lima, talofa e. Talofa le Maota Samoa, viiga o le Atua, malo soifua manuia lenei aso faamanatuina o le aso pogisa i Samoa, a o le aso paepae i le latou vaega e faailoa atu ai, tatou vaega e faailoa atu ai le mama o loto o le vaega HRPP. Manuia le polokalame i lenei aso, alofa tele atu. Ia faafetai o le matou autusitusi ia Manu Sifa, malo finau mo amiotonu, viia le Atua i lenei aso, alofa atu HRPP mo lenei aso faapitoa, manuia le polokalame, taeao mafuta atu i Melepone, viia le Atua. Rani, taeao manuia i lau Afioga Toleafoa faapea le faletua ia Ainuu ma le tatou polokalame, viia le Atua. Pea foi VT Smith, manuia lenei aso, pogisa, love from Alice Spring. Oh, from Alice Spring. Elisapeta, talofa, malo lava le soifua laulelei lau Afioga Tausala Ainuu, Afioga Tapaau Faasisina Toleafoa faapea Mike, momoli atu le momoli atu le agaga faafetai i le Atua ua tatou aulia mai lenei aso fiafia, aso faatupu manatu, aso faapitoa lava mo si o tatou aiga HRPP. Faatalofa atu foi i si o tatou Taitai Sili, Honourable Dr. Tuilaepa ma mamalu uma o afioga a faipule, tatou patipatia le alofa tunoa o le Atua, ua tatou Ua alu atu foi nā taimi faigata, ae ua toe fotuai mai malama o le Atua i outou soifua ma se ola o le auauna. Manuia le tatou aso matagofie ma faamoemoega mo lenei aso faapitoa mo so o se HRPP. Faafetai tele lava Elisapeta, ia faafetai mo faamanuiaga. Samoa mo Samoa, talofa Maota Samoa, viiga o le Atua. Tuli Patea, manuia lenei aso taua, faamanuia le Atua ia te oulua ma le atalii i lenei aso, alofa atu. Paul S. Tofilo, talofa Ainuu ma Toleafoa faapea Mike i lenei taeao, God bless mo le polokalame. Toleafoa, pe mafai lava ona ta mai le pese foi lele lea na se i lau le solo pe a uma lou faamolemole. Tasi tatou solo, tasi tatou solo, ia o solo lava na saunia e le afioga ia Matafeo, ia a Ramota Hilton, ia faasino tonu i lenei aso. Faafetai foi ia Ramota. Faafetai tele i le afioga ia Matafeo aua e le i i ai se, se, se manatu, ia ae Viia le Atua, ka fefe pe aga ni solo foi e maua ai ni kupe oka, ua leva foi na sau le atoa solo le mamalu o le Na atunuu. e i ai le isi solo, e i ai le isi solo lea na tau aumai ai nuu. Ae faalavelave la e sau i luga o le fake page. Ia, ou te musu la au ia e lau, aua ou te le iloa po o ai e ona le na solo. Ae na aumai se solo Toleafoa? Na fai mai e fia aumai le solo, a ou te le i tali la i ai. Ona o le, e i ai le puipuiga ia te au, a, e le o se solo o le FAST, a o lea la te ua lau e e manaomia solo o le HRPP. Ioe, e faapena le, le mea. A, a na faapea la la sau i le suafa foi na lea ou te iloa ai se tagata, a, ia e mataulia ou te faaeteete lava i mea faapenei. Ia, a pau la o le solo la lea a le afioga ia Matafeo, ia lea ua tatou iloa uma lava Matafeo. A, ia pei o le mea lena e tatau foi ona tatou mataala i le fili, E le uma lava. Ke ua oso mai se fast fai mai sana solo le matuia. A, e tulaga na i nu. Ia lelei. Ia o le solo, le aso pogisa i Samoa, o upu fai faale-Malo, 14, 15 o Setema 2021, a, ulutala o le solo, gagana lagona o aso pogisa. Tofafa Samoa mamanu ma le fiafia, ae maleifua mai, ae maleifua mai lau silasila atu i Mulinuu ua faateia. Pōpō le fatafata a o loimata ua le utufia. Aso 15 Setema 2021, talu le 59 tausaga o Samoa Tutoatasi. Le uluai Fono Palemene Samoa 17, e le i atoa sui itumalo taitasi. E manatua pea nei ma tupulaga o lumanai. A o se tala faasolopito i Samoa e lagona ai le maasiasi. Taunuu faipule HRPP i le malae fono i Mulinuu mo le faatautoga. Talofa i tamalii o le atunuu ua poloka e leoleo pei ni pologa. Vaai ma le alofa, ua afu lau tautua Doctor Tuilaepa Sailele Malielegaoi ma faipule o nisi itumalo. Se i feiloai atu i le Fofoga Fetalai mo sana saunoaga. E le i solomuli ai le HRPP e puipuia aiatatau a tagata, ae tali leoleo ua teena mai e le Palemene e leai se avanoa. Ofo le loto, o se mea muamua lea ua tupu i tala faasolopito o Samoa. Mafatia le loto i le vaavaai atu i luga o upega tafailagi, i tupu ma ee o le atunuu ua nonofo i fafo i le la ma faatalitali. Vaaia leoleo o le faaaogaina, vaaia leoleo o le a faaaogaina nisi malosiaga uiga ese, fai mai, HRPP ia solomuli ma tulai ese, po o le oo i le toese. Talofa e, ua uluai taunuu le le faafeagaiga o Prismark Eti Tamati. Ua faia se tatalo ma toatuli le mutinitini o le la mo se tali, ae le i taliaina le e le faigamalo fou E pe tua ea i ni a se tali faaaliali. Talofa e, ua lagona le leo, ua talosaga i sina vai ua vevela le la, Ae faalogo atu i upega galugalu o le ea, fai mai le isi leoleo, Aua, tuu ai pea e faalala. Ta te ofo foi i nei faamatalaga se i fuafua, se i tagai ane ma se alofa o tamalii o le atunuu ua afu le tautua. O nisi ua soona Talafao, talafo upu faifai i luga o api o foliga, ua leai se filemu, ua tiapoloa le gagana ma le mataita. Ia, fai sina koma o le solo ai nuu. Tatou o se tatou pese ma faamolemole le solo. Ia, malo lava le onosai. Ia, lea e tau sosoo atu le tatou solo, manaia faafetai i le tatou solo ua Fai na tatou se tatou pese se i. Mai, ia, mai se viiga o le Atua mai, se i sue ae le isi vaega o le tatou solo. Ia, ua foi le fofoga mai o le mamalu o le atunuu. Ia, malo le onosai, lea ua toe maua mai le isi vaega o le tatou solo, pei ona taumafai e faauma atu foi le solo na saunia e le Afioga ia Matafeo, ia ae toe faafofoga mai i le sosooina o le tatou solo. Sosoo le afio atu o le Ao Mamalu o le Malo, Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le Lua ma le Masiofo, se i fai Se i fai se tuualalo i le faigamalo fou, Samoa e, ia toe faamaopoopo. Le lalolagi ua maofa, ua na o le tau faasioa, ae ta te tepa ae i le lagi, ua lanu moana ma papae ao ua solo atoa. A o le au tusitala ma mea pueata ua feemo faasoloatoa. Talofa e, ua toe taliu mai le Ao Mamalu o le Malo mai le Fale Fono ua le maua se tali. Ma toe feiloai atu le Taitai o le HRPP, a o loimata ua le mafai ona tatali. Sosoo le afio atu le Sui Ao Afioga ia Le Mamea Ropati ma lona faletua, se i fai se tuualalo i le Pati o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ae ua siliga i taliseu se loto faamagalo o se tali. A o nisi o gagana ua le ua le tamaliia na o le loto matuā na le loto mataua ua faaali, e maua mai e maua mai lalo malo ma manuia o le Atua na te faailoa se tali. Ua leai se va fealoai o faamatalaga ua feteenai i luga o le ea. Samoa e, lou atunuu pele, pe galo ea afea lenei mea. Sosoo le susu atu o faafeagaiga ma faletua o Ekalesia Soofaatasi, ae poloka foi e leoleo ona o se faatonuga ma se avea'i. Le au Sa Levi ua tulai foi e fai se galuega laveai. Talofa e i le aufaigaluega ua faalala i le aualatele, se i faatali se faatanaga mai le Malo fou ua nofoia le Palemene. Fai mai foi ua ao Samoa o le atunuu kerisiano, ae faamaite Ae faamatie oe Samoa i lau aganuu ma lau gagana faaaloalo. Ua afio atu foi le Afioga i le Epikopo Alapati Mataliga, ua fai le ifoga i luma o le fale o le Malo aua se leleiga. Punou ifo i le eleele ma pulou i le ie o le Malo, se i faailoa atu ai le ala maualalo ua siliga se fofo. Amuia se tagata na te le lagonaina pe sa molimauina. E alu aso, sau aso, e faamasino oe Samoa i lau silasila. Ua tautala ma gagana lagona na tutupu ia Setema aso 14 ma le 15. Ia o le tatou solo lena, taunia Afioga ia Matafeo Ramota Hilton, ia faafetai tele lava i lau Afioga mo le tatou solo faamanaia atili ai foi lenei aso, ia ma lona faatauaina. Toe faamanatu mea na tutupu e aoga, fai mai ia le fautuaga a le Afioga i le Taitai Sili, ia aua, aua, aua lava ne i toe tupu, toe tulai mai sea mea faapea ia Samoa i le lumanai. Ia o lea ua mafuta mai le ataatanoa o le tiasa i luga o le tatou laina mai Petesa, ia o lea e fia aumai se ripoti ia aua foi le le mafutaga i Petesa e pei ona sauni, lea toe 20 minute ona ta lea o le itula e 7, ia tatou faigalotu mai Petesa, tatou faatalitali i ai, ia ma sosoo atu ai lava le tatou polokalame e pei ona masani ai. Lea la ua mafuta mai le Afioga i le ataatanoa, ia aua se ripoti i mea o tutupu mai Petesa i lenei itula. Toleafoa. Ia faatalofa mai ia. Agaga faaaloalo e faatalofa atu i lau Afioga i le ataatanoa o le tiasa, malo lava le soifua manuia, malo le onosai, malo le tautua atunuu i lenei taeao matagofie atanoa. Ia, e ao lenei o le Aso Tofi, o le aso 15 o Setema 2022. Lea ua auina atu ia tatou faasalalauga i lenei foi taeao ia, mai le Maota i Petesa i Sogi i le taeao nei, pei ona silafia e le toatele o le mamalu o le tatou atunuu, ia aemaise foi ia lagolagosua a le au supporters a le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata i nei i Petesa i lenei taeao. Ia pei ona silafia, ia lea ua tau ai le tofa ma le utaga foi i le Taitai Sili, ia le Susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi, ia ma le Komiti o lo o taitaia foi le Vaega Faaupufai a le HRPP, ia e faamanatu i le aso, ia le aso pogisa, e pei ona silafia o le aso 15, o le aso 15 o le tausaga na se i mavae atu nei, ia lea na lokaina ai fafo i o le Palemene a Samoa ia sui faipule o le Vaega Faaupufai a le HRPP na agai atu mo le faatautoina o i latou ia aua foi taualumaga o le tatou Palemene lona 17. Ia, o le 5 tausaga lenei o lo o faagasolo. Ia, o le taeao nei, matauina Toleafoa ma ma Aenuu, ia, le foi le tulaga lea o lo o i ai, ia, o le o le toatele ma le tumutumu mai o le mamalu ma le paia maualuga o le tatou atunuu, ia, ua faapena foi, aemaise ai lagolago a le po o supporters a le HRPP, ia, ua faatumulia ia Petesa i le taeao nei, ia, mo le faamoemoe, aua pe a ma le toe 20 minute ona amata loa lea o le sauniga i le taeao nei. E le i maua mai se polokalame o le taeao, ia o lo o talia atu, ia ou te lagona lana o lea o lo o faataunuuina foi le galuega masani lava a le Ofisa, ia, o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata, ia, o lo o toatele tagata o lo o agai atu, ia, e taumafai pea ia pepa o le lulu, ia, i Samoa nei, ia, aua le lulu.